Abanchirali akorwa ase echira nyakoe ase bunge ya Kitutu Masaba gose Kitutu cha South ime county ya Kisii nigo ritukulia lero baumirana muna njira ya moyo gusanga birengereri igoro iyemerobali yugokinia echire ya nyakai gose echiro eyo ya nyakoe kolengana barabo nigechire eyo gose kolengana gati yabo nigechire yesanire ebirengo bire bwende gokingo ike municipality nonye abange babwate karengereri kingao muna gutumanye mulikito Daniel Ontiri. Nase chiro ya nyakoe imeye bunge ya Kitutu cha South imeye kaunti ya Kisii. Ase karo kialiganigwa kyogosangerere birengerero gose public participation ikialetamo abo bisa bebango nabonchereria korwa ase kaunti ya Kisii. MCA we ward ya nyakoe amo nabonchereria ase keroyo mo aro birengerero bya igoro yigetambukero kyogokine tauni ya nyakoe kure sub county wecha sebirengo bya municipality. Ya kwanza tumekubaliana ya kwamba kuhusu boundary ya municipality na sub county, na tumekubaliana ya kwamba kila kitu ilifanywa na tutaangalia kuhusu ile malipo inatakana walipe kwa ushuru. Ukwana negetaseni kyagetembe kegeke magayo gukora igikarekyo egati ya bonchura niko bagokera egetambukirekyo nabake rekana gugipinga nabaria abapinga niko barua kisababo chikubwatia ari tangani etauni ya nyakoe tebwatie birobu bya butuko chi street light echio chikokoremeremo boikiranu kabere etauni yo nigere enchabu na mona sensemo yechiro gatatu ebango era chigosangiririrwa ne nyinge kolenganirwa nobonene bibyasara asensemeyo na igoti baraba tayari kurwe bangenene ngana yabe kwa chinguru no mo MC obo kokwa na turamangana yechile titorenga usemba keri webango so ebango baranyara ko ba comfortable waka na irinda bakole biashara byabo asenjera molembe na lego saba mugabano ito barusimbalat ntoligo kana nyako tebe municipality la Kirinyako na gatao nikao kinabono a consider abantu abakole biashara byanyako wodi kyara abana baba kibechikura bae elinde bakeye ebango yabo bateba magania yo haisa gwikiraniwa na baegwe chinga kichu kwebanga sobonchereria liro lyo nawo bagwancherana ekerenge kyo ke municipality onecho ntobugati asa abantu tokogenda twakengana taiyo torigeria sensobo chabu tokomora asubo chabu tokomora se endiba asa machi mase sasati to tuare go sabanga biko ba implemented then naritora abetayare gocha wancherana ekarutua birorire na kuandera kuna chachi license chirichi usikane na nsema ya municipality onye baadhi nyakoe ya very municipality so tunasema ni sawa kama iko municipality lakini bone kira bako tubekira chi license igoro bone biashara bya menta bya bayigoro ikiagara ga ntubugati offices ya serikali chinsini sana ntubugati bintu binge industry nchi ya kene nkeyo gaiga market ne nkere market day ne ko konya abantu bawo ni bintu here and there so chirate chiroro chibekire go chire igoro sana ikine kitutaye ko taye batiga bakei ne no bakorokeri ta municipality tigabaligire biashara kabira kibigo korworo economy ya nyakoe ngakingana baira ni chirate chirinse mbaga so tubekire rate ngasenge njonga tukuru ku municipality batubekire chirate chigoro ikine kigentu ekemana balate services chitakiri chons public toilets balate bintu beyond spirit abande batebire in addition to that ututaite koboliga rene nyakoe kiabete municipality omogao ito chibasa chiri chigonto bwate municipality chibasa chiri chikoru World Bank chacha municipality esha ito anyakoe nererie na chibasa chiakabeta allocated ile ngachi akodire kende iga within nyakoe aiga nigago chaboigo chinga kibirengo ase chitani au bigenderete kurigiririgwa bosio bokinwa na mono ase kaunti ya Kisii kuraiga sensemo ya nyakoe imeye bunge ya Kitutu cha South ase kaunti ya Kisii mkoriba deregeta seni kyagetembe literane nguruko Daniel Ontiri.